Tallinnas Jüriöö pargis andsid värskelt sõduri baaskursuse läbinud vahipataljoni ajateenija truuduse tõotuse. Kaitseväelase truuduse tõotusega tõotab ajateenija jääda ustavaks demokraatlikule Eesti vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale, kaitsta Eesti vabariiki vaenlase vastu kogu oma mõistuse ja jõuga, olla valmis ohverdama oma elu isama eest ning pidada kinni kaitseväe distsipliinist. Kaitsta Eesti vabariiki! Vaenlase vastu! Vaenlase vastu! Vahipataljoni ülema major Martin Kuke sõnul läbisid ajateenijad baaskursuse väga edukalt ning tal on põhjust nende üle uhke olla. Sõduritele jäävad kursusest positiivsed mälestused. No väga lahe tunne on, et SBK on läbi ja väga lahedaid sõpru leidsin endale ja sai relvaga lasta ja muidu üldiselt oli väga lahe see. Väga lahe oli ka rännak omaette selles suhtes, et oli küll raske, aga seal olid mõned kohad, kus tuli ka sood läbida, mis oli üsna lahe. Natuke kahju ka, sest sõpradest lähed nüüd eemale. Mõned nad tulevad nüüd nagu minuga erialakursusele, aga mõnest on ikkagi kahju. Mul läks hästi, lõpetsin kullaga. Füüsiline varm on mul hea. Võimaldas kõike nagu teha kaasa. Kaitseväelased ruuduse annud ajateenijad alustasid oma teenistust vahipataljonis tänavu juulis. Teenistust jätkatakse eriala ja allüksuse väljaõppes.